Ar ɗo. Hammedol, mi woogete ɗo haa yoni. Ɗa fempii ɗo dekkugol ko sayre arnde wo tameɗaa, mettaa. To Sendu Ba. A nanngataa ko ŋuurugol ɗo tun. Mi yay jomma a ŋuuranay. A yewtii ko mi warama. Doronke ŋuurga ko alaa koɗo ni ko ndu ñaama, gasa ndu ñaame on jooni laamu. Yo ndu ñaaman, ko ɓay ñambare ɗumannata, kala no mi huttino. Mi huttete no fes, ɓay miɗo feeti fen fii teewu. Ay ɗi kaaki. Ɗi mi faalaa ya loppanin ɗo. Loppa waɗa maagi. So a yaari ko buruure waañoyɗa, mi woogete. Fempiiɗo, to tamitu ndu nani, to tamitu ndu fes. Ɗi kaaki loppaaɗi, waɗa maagi e majji, waɗa ojji, waɗa ñamako. Waɗanaa mi ton kadi o nebbankaare. Jilliniraa ɗo haa moƴƴe basal loppidu e majji ɗi fop. A faami? Ah! Hara ko ndu watton ɗi kaaki ɗo kadi? A waɗay ko mi wii ma kon ka waɗata, ka faala yo mi ñaame. Mais so ñaama Allah. Jogitiiɗo. Ɗum mi wi'i, loppaaɗi haa moƴƴa. Ƴetta ndiyan ɗan haa maa ɗan, ɗan fof majjan ko juuɗe maa ɗo. Waɗa ni metta, ndaara si no lewni. A faami ko mi yewti maa kon? Ah, ɗiɗo kaaki na ñaameteeɗi ni. Kaaki kadi no ñaame, ɗi ko kaaki ñaameteeɗi ni. Eey ka. Andi ay, iba weeti sowti taali ko ɗa ɗo jonnugol lan golle. Mi mettay jooni lakkere wonde nden e maaɗa fof. Mi nelete wi'a a waɗata, mi metta lakkere wonde e maa nden fof. Awa aduna hewti saay goo. Ekkitooji maaɗa. Mi moodi ma mi nele, nele, wigi, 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 nago. Ene, gombo kadi hala no fii ɗum ɗo kadi. Eey kam, ko mecci an ɗen non, ko a wi'a loppuɗi regila waɗa basalle maagi, nebbankaare fof waɗa e majji. Pompiteeriire wonde ɗa nde wooga nde ukka nder ton. Yaa ko suntuure o jaabere. Ko haako salade ka ko haako honɗun? Yo waɗa salade. Yo waɗa salade. A puucay lewru a rayɗa puucu. A min on andi. Mi wiima ya waɗu ko watta ko a naati e salade. A haaray salade. Ɗo yaada ko mod ɓe ɗo miɗo ara. On taway lan. Ittir ɗum kooƴa ittir ɗa ñaama e jooni. An, a naata susu taw? Susu. Mi naata susu ko no mi wondi e mum. Yo wi'a moodi ma no nawni. An susta wallinde mbuuɗi ka nder suudu aɗa on ƴettiiɗi. Yo wi'a moodi ma no nawni ɓe sella. Wi'a leer an kadi a ƴettay, ƴetta a adda. Ni ni mi alaa futtere ma, andi booba seeka mi alaa. He, oɗo aduna wurɓinike de, parce que on fuɗɗi kalan tampingol. Walla lan to mi itta kooƴe, ba weeti mi ittaali to kooƴe. Walla lan mi itta to kooƴe. Yo ɗilkita ko ɗiɗi ɗisuɗa. Mi ƴilkituɗi ko sandudere ma ya ɗaɓɓa bireedi. Waɗa bota ton abboɗa. Min ɗo mi soodi bireedi mo korta. Ba min kadi kono. Eey! Eey! Si a soodoy ɗo bireedi a ñaami, mi heɓaali. Haray a ñaami balɗe ma ɗe. Ene, na on, na eɗon jogiti kuyaruwal, ko yawɗo on heɓe ko ñaamon. Ka, min nela jooɗi ka suuɗa, fus mi alaa. Ko ono, onon ko ono mi habbi. Mi fiyan on ngoy mi maapaaki. Ɓay ko mi yehi wo mi sayno ɓanna, mi abbotaako noddeede. Mi yahay tun mi ɓadoo mi nokka. Nde mi nokki wo kadi bare hay lay. Inde mon nde gayni bonde, parce que on mawɓe teddinaaɓe. E nder gaaji waɗata ko siga ɗi golleeji ɗon jokkoton kadi. Mi haajaaka e ɗum. Mi haajaaka e ɗum. He, Allahu akbar. Kawtal gootal taw. Goɗɗo duwa sansugol. So woni haa on nawiri ni ɗon duwa sansugol, kono ɓaawo on jaɓata sansugol, problème alaa, waɗe faale mon on. Mi sanzata. Min on ɗo mi haalan pingoto, ñande so yehi ɗo, leldo lan tu ñaamete, parce que min kadi anndi to ɗo hakke ɗo weela. Ah, haray. Si tawi ko min neldata ma ko ñaama, min ko mi yehi o ko ɓanna ko ɗon woni nokkude mi maɗɗo mi feƴƴa. Ñande mi addi ɗo, ñanden ko ɗo kilo 2. An ñaamuɗa kilo e poodi. No fotata ɗo ni, ñaama kilo e poodi an tun. Min depuis on say goy miɗo huluma. Heɓi balɗe jelu mi alaa ñaamude. Si mi heɓi nayi mi ñaamu. Awa mi ñaamu. Ɗuyto ñaamuru ma nani. Min e mo mi anndaa ko mo ɓuri. Yawtu waɗa ko mi wi'i ma kon si medol ari ɗo woogu ndu waayon. Awa. Ɓay ndu tamer, tama wondu naɓay. Ko wallinɗa on ndu metta. Ñande on ko ɗo mi ari mi tawi ndu ñaama ɗo ñiiri bonni. Min si mi annduno ɗum, mi wullitoto ndi haa ndi sofa par ko ñoli kon fof iwayno mi ñaamayno ndi. Kono wetol abbo, yehi waɗaaka. Yaw to waɗa ko mi wi'i kon moodi. Si mi ari noon mi tawi waɗaaka, dow mi jirgitete. Us, si ɗa wolna ɓeyngu ma mo yewta ma kusu kusu. Coogotiiru wonno ɓe. Ah, ça va, marsude? Ah, seeɗa non, sina woni wayrude. E wayrude, an to wonɗa? Ɗan ɗo tigi naari mi seeɗa. Aɗa sella? Hono ma muusi? An ɗo la muusi, ɗan ɗo le Affaire ɗum kadi no woodi trop. Onon ɓe jiɓe ko no woɗo nawna. Sino courji ɗi bonni kaka ɗi jangay ka. Kala on hikka mi anndaali honno ɗum, honno mi gerɗata hikka ɗo. Anndi ko feƴƴunoo kadi a janngaano, ɗuuɗi pagaay trop. Min de hikka, hikka mi walaaki mi jannga. Anno? Menen min faala ko hikka ɗo kadi non. Hikka ɗo kadi? Honto wonno hikka janngitirde? Ɗo ko semi woni janngirde. Hikka ɗo keto janngaade ɓay parce que man ɗo anndi so yehi on janngata ko ndaarugol juuɓe naɓata. Hikka on alaa janngude. Anndi ɗa nawni, ndaari, ndaari no fotirta he. Ɓanndu ma fof no Astaki heewi. Ɓanndu an ɗum fof yehi. Min de ko mi annduno ma haɗa ɓuri ni ɗuma kan arda ɗum fanni ɓuri ni jooni a sembiti. Awa, alhamdulillahi, ɓay lan janɗude kadi non. Ndi o to wonɗa yaade? Ala yaade ko suudu ɗo. Ka suudu ɗo? An koy kon to wonɗa yaade? Ɗigar no ƴawrude dow ga. Ya beta wona dow to seeɗa. Yiɗa gore ɓe am ɓe mi annda. Ok, awa, jooni min la yaade ba men ɗo non. Awa. Ala ton paykun. Awa, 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 awa. Famille o. Ay ɓe jam, mawɓe ma ɓen. Ɓe fof ɓe jam. Awa, awa, ko hewtuɗa, a wi'i eɗen fottuɗo, kono hari meɗen yehi sadaka leyɗa. Ɗum waɗi miɗo wuggaade haa mi hewti ɗo jooni, mi habbi ma ɗo. Ko janɗo addi lan ko mon naatani. Awa, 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 Allah waɗi jam. Nani innde mum, ɓe haala innde mum kadi ɗo moƴƴani. Aha. Oɗo waawi lekki. Naam, ko non woniri. Ɓay no milla marɗo miññiraawo nawnuɗo. Ha? Neɗɗo no sonji jinayi ɗum tampini. O ndikki. Si woni ame yiidi, yara e o ndikki. Hakkunde no jinayi ɗi sonji mo. Inna. Jinnaji ɗin, o yana laabi 10 ɓuri ñallal ngal, hakkunde yana. Ñallal ngal o yanay ɓuri laabi 10. Ɓay no fof no tindiri on ɗo ɗon waawi lekki. Ha. Jooni ko mi faala ko ar gañaano non lamɗo. Awa min non, ɗo mi ñawnday, safe, mi ñawnday piiji ɗin fof. Mo hayaare mum yowti ni en, hara o yonkuno nde ɗumannora. Mi ñawnday ɗum, fii jiidi en ni fof mi ñawnday ko yimɓe siga ɓen e yanooɓe mi ñawnday. On ɗum no mo sonji yaati bille mo sonji. Ah, o ndikki, si woni haa mi yiidi, hara yo ndikki. Wona no mi wiirma non, a yaha ƴettaa mo, addaa mo ko an ɗo. Ɗo mi waata mo ñawndude. So a addii mo ɗo, nder balɗe 10, haray o ndikki, ɗi accitii mo fes. Nder balɗe 10 a adday mo ɗo. Nder balɗe 10. Ah. Jooni non ko jelu waaji ndaari ko, so ko ñawndorto. No, si o ndikki, mi yewtuma prix on. Anndi mi waataama hottanaade ɗo prix, mi ñawnda ronka resiisude. Ko tuma resiisi wo, mi yewtama prix on ton. Onon kadi so ñawnde a dekki o inni ko ɗum ɗo telta e mara ɗum ɗo. No, a heɓay. Ko mi happanto ma kon, ko mi anndi, a heɓay, parce que ko mi julɗo. Ah. Ko mi julɗo, nani? Awa. Jooni ko ɗum. Ah, ko ɗum. Miɗo yaa ley ɗo, nani? Ah, jooni min kala arde ɗo. A addoyay mo. Awa. Yaw, janngo tun addu mo, nani? Awa, on jaaraama, nani? Ko jiwo ka? Ah, ko jiwo. Awa, awa, awa. Yuɓɓen addude. Yuɓɓen. Yanoɓe, kono he. Non si mi pensilan ɗo haray no kaani dey. Kono yo addu mi ndaaray. Si o yani ni. No mi alaa haala. Addu awa mi ñawnday. Na. Awa, hino ko mi umma yewtude ko. Awa. Hiɗen ronki ko ñaamen ɗo, ko woni? Ko ɓay hari mi alaa métier, kono jooni mi fuɗɗike heɓude métier. Mi heɓii de hari miɗo mari métier, kono hari mi alaa gollirde mo. Ɓay min o mon ɗa yiide ɗo, nawnaaje ɗen fof mi ittay. Ne. Si goɗɗo ni no nawni hara fii kaya ni, anndi woɓɓe haray ɓe mari kayaaje, ɗe jippoto ni, ni sa sunni leeɓol gertogoy ɗe siika, ɗe ɗakki a wi'e geegereeri. Ɗen fof ɗum hari mi, ɗum miɗo waawi ñawndo ɗum. Ne. Miɗo waawi ñawndo ɗum fes. Te ko moggaare en tampi, nani? Ɗo jiiɓe yanooɓe, anndi woɓɓe no ton hara ɓe faɗɗete. Ɗum fof miɗo waawi ñawndude, mi itta fes. Si ko ñande jokki ɗum, ɗum fof miɗo waawi ñawndude. Jooni non, mi yewtidi e on ti o wi'i o yoɓay lan 5 millions cash. 5 millions? Ah, mi waddi. Jaka e riisi. E riisaari tigi ko woni ɗin ɗon ɗi puusa ɓay si mi yehi mi ɗaɓɓoyi ɗo saaku maaro. Mi ɗaɓɓi bidon nebbam, mi ɗaɓɓi maagi. Aɗa heɓi.